Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Haleluya! Iqnan dov-ir-eu sanqbof deuvma kof deuvzaq tiq-anr nae smq tser-anr keuvni Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaq-euq garkawv arlawq. Aqdir aernar sarjax dzaq pov nga, sarjax dzaq-euq mae. Nar aerkhawf ni-eu Morseq ghaq baq-ir-aq. Nar teumirnae Miqyaer Morseq-anr sarjax dzaq pov naeqlaf. Maqsiq tiqjeq navnav Miqyaer nawq-anr bi keuvle ma, bipyeuf lar ma, yaerbof heudeuq-aq nawq gharduq mae laer nawq-anr nuijan bi anrlar-euq khoer lawr, nawq-anr yawduq bi bawlar-euq khoer, aerkhawf tiqkhaeq tiqyamq keuvlar nar, ghaq baq-ir-euq aerma, maqza-eu paq nga ler. Aertaq-euq lof-aer ngar zama laer dur-euq Miqyaer bif ma laer aer gar dur-eu mae. Aerkhawf maqpar za-eu jeq nga laer ghaq baq-ir nar, Miqyaer nawq-anr sarjax dzaq mawf mae de, sarjax dzaq pov mawf mae. Aqmeq. Teumirnae nawq nae jan haw-eu yaerbof ardeuv, Miqyaer nawq-anr sarjax dzaq gar dur khoer aqgeu dawq jav yaf la, aqgeu dawq jav la. Iqnan Miqyaer-euq dawq ya narhaq ngae tiqjawr khoerdawq yur-awr nae yawshawr saflar nawq-anr jan haw bur-or, jan haw le-or, jan haw ngaq-eu zaq-or, ngar aqdir bipyeuf lar ma laer nawq-anr paraer duq naeqlaf gar, nawr yawshawr saflar maeqlanq ka naeqlaf gar narhaq hawsher de. De teumirnae iqnan พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปลดปล่อย bibuq-ir ma, kakhof ma laer aer-eu, hae, dov-ir-eu sanqbof deuvma oeqtser deuv-anr gar nae, deuvma kof deuvzaq kof-anr nae shif heu-aq nuinoeq uqdzan mae. Nar teumirnae iqnan dov-ir sanqbof deuvma kof heu-aq, arlawq, aqdui naqbawr yawqjawr yawqnav maqtser pan-awr, myavnuiv yawqjawr yawqnav maqtser mrbyaer-awr nae haw-awr naqbawr narhaq paq ghae-a. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, deuvma tif hawr nyiq-aq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf-aq, deuvma smr hawr oeq-aq Miqyaer nae Morseq-anr kur-aq, aqloq nya nmr. Nar ngaq hawr kof-aq, aqyawfnyaf sanqpaq paqlawr jawrgar le-awr nae sharler-aq, aerkhawf sharluf-aer maqza nga laer ghaq baq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer nae sarjax dzaqpov naeq-a. Arlawq, haeqgar dov-ir deuvma kof deuvzaq kof-anr nae shif-ir keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Teumirnae haeqgar sarjax smr jeq zaqtaq-a. Ngar nawq-anr kakhof ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Smr, ngar nawq-euq Miqyaer pyeufler ma. Haleluya! Teumirnae haeq heugar Miqyaer-euq sarjax-anr yawduq baw-awq arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 maqjeq laer aer-a laer, Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Jawrnan ngae nan, landawv jawrnan ngae nan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq jeq-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq tsawrhaq mae. Nar, arsiq siqle-eu heu iqnan nyiq shawq nae siqle-eu maqkawr nga laer-aq, yamq law saqlar ngae aqjeq laer, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Aqmeq. De, maqkawr-eu law-awr khawf, maqkawr gar dur law-awr khawf maqmya. Arlawq, Miqyaer-euq aryamq tsaq ngae siqle mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, tsawrganr zmq-eu aer-aq, nuinoeq sharnoeq-awr, nuinoeq pan-awr, de, nuinoeq sharnoeq-eu teu-aq, ghaqkhav gar mr navmaqtser par shaq de. Maqngeur mar-iq, ghaqkhav gar mr-eu tsawrhaq hawr-eu zaqsiq tsawrganr zmq-anr nae pyur pov aqgeu deuq pov za myaq dzaeq-aq. zaqsiq tsawrganr zmq-awr. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr pov ngae tiqjawr, ghaqkhav khawf yabif nga lawr. Iqnan aryamq de, ghaqgar poeq sawrlef nar armyav laer, aerkhawf ghaqkhav taef-aer maqngeur. Haeqgar nuinoeq nuima pan-awr nae yapan ya hageuf-a. Nar yawmuiq jeq yapov mawr mae. Nar yawmuiq jeq yapov mawr mae aer ngae tiqjawr, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni, ngaq jeq ngaq maeq yapov mawr taef-a laer aernaeq laf. Aqjeq laer aertaq, Miqyaer dawq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Ngaq maeq gardanr tsoeq-eu ngaq-euq maeqnaeq aer caw de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar-eu, maeqbym-eu, maeqbyan-eu. Aqmeq. Haeq teumirnae yawmuiq jeq aernar haeq heugar ngaq tiv-anr mae. Tiqghaq-iq byanjir-eu laer maqjawr-a. Miqyaer tiqpov arcuiv cuiv-aer bibyan lar mawf-a. Teumirnae haeq heu mae. Aqdui Miqyaer-euq yawmuiq jeq yapov mawr ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir byanlar taertaeq luf-eu, byanlar duidui luf-eu, tiqjawr sar tiqjawr arcuiv cuiv-aer byanlar luf-eu. Haeq khoerjeq iqnan dov-ir sanqbof deuvma 6-anr maqir siq khoer arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 23 keuvni aqjeq garkawv-aq, Morseq paqlawr jawrgar le-euq, Morseq เข้าเฝ้าฟาโรห์ arlawq, heugar le-awr nae arlawq, jirjeq pyeuflar-eu garkawv khoer dzeurlaf ngae pov, aqduimaf yagui-awr nae yadzaw ma lawr. Aerkhawf dzawgeuf smr jeq-anr nae ardanq bae jeq aqjeq-a, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-aer, aqcawq khawf uqduq maqbi tanq-a. คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ไม่นมัสการพระเจ้า และไม่ยอมให้คนอื่นนมัสการ Arlawq, sanqpaq paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uqduq maqbi tanq-ir-a. Aqjeq mirnae maqbi tanq-ir nga aernar, yawqha khawf maqtanq-eu mirnae, Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, paqlawr Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, Miqyaer uqduq maqtanq-eu uqtaf aqcawq-anr khawf maqbi tanq-a. Teughaq zanqler paq ghae jeq maqnga tiqdzer-aq aernar, teulof pyeufluf mae. Arlawq, Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu, Kalizaq maqbi geuflar-eu, Kalizaq geuflar nar nymr pyav-awr nae tae-eu khawf, paqlawr-euq naef gar mrluf-eu mirnae mae. Aerkhawf, naef teu maqjan-eu tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-eu, Kalizaq ma laer aer-eu deuq-anr khawfni-euq gar mrluf-a de. Aqjox nga aernar, Dzawq, iqnan-aq, jawrnan ngae nan-aq, ghaqmanr manr poeq nyiq myav za nga jeq, smq myav za nga jeq laer aer cawq cawq-aer par-ir byov nya nga. Haeq teumae naef saqdaq aer ma. Aqjeq nga, Miqyaer-anr jan hawr-eu pyur-anr jan, aqjeq geujeq-anr jan dzaeq jeq nya teu-aq, pyur-anr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu hawr, pyur-anr uqduq tanq-aer ngae aqgeu jeq-anr uqduq tanq dzaeq jeq nya. Haeq teu teu mae, iqnan keuvni de, yawqha uqduq maqtanq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr khawf uqduq maqbi tanq ni, uqduq tanq-eu teu-aq, yawlaf, dawrga, yawdoer mirnae laer, arlawq naef saqdaq gar mr-eu arlawq yawqha uqduq maqtanq taef-aer aqcawq-anr khawf maqngeur, aqcawq-anr khawf uqduq bi tanq. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq-aq, muir-eu ghaq-anr cawba naeqlaf laer shar-ir ngae, maqngaeq ghae-eu uqtaf, shaqzanq parbif lanq naeqlaf-eu mae. การขอความเมตตาจากศัตรูนั้น เป็นการขอให้ศัตรูเพิ่มความทุกข์ยาก Arlawq, paqlawr-anr sharler mae. Aqloq hawr Morseq, Morseq hawr Aqloq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pyaeqnaeq laf, maqpyaeq-eu taef-aer maqngeur-eu. Tsaqbyav taef-eu khoer dzeurlaf ngae, uqyoeq bif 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 taef-euq. Aerkhawf, uqyoeq maqbif, nawmaf povpov-aer, yawqjawr yawqnav lof-aer yataef dovlaf laer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Arlawq teumirnae, naef saqdaq-anr de, tanqshar-ir ngae tiqjawr, nyirpaq shavma-anr ghoe-ir ngae tiqjawr, naef tor tor khoerjeq-anr ghoe-ir ngae tiqjawr de, ghawqshaq gaq-eu maqngeur-eu, shaqzanq par lanq naeqlaf. Arlawq, ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-aq, nyaefsuf lar-eu jeq jav-awr paer ngae maqyanr nar, aqcawq hawr-eu Miqyaer-anr paer-awr nyaef suf ler nya-eu mae. เมื่อมีความกดดัน ถ้าไม่ระวัง เราจะโกรธ แล้วกดดันผู้อื่นกับพระเจ้า De, teumirnae aqdui-anr nyaef suf lar-awr nae nuima paelar ngae yayan-a. Maqyanr nar aqjeq laer, aqcawq-anr paer-awr aqcawq-anr nyaef suf ler jeq pyeuf-a. Aqjox nga aernar, heugar zaqkhav-anr haw-eu deuq arlawq khoerjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq mae khoerdeuq khawfni-eu, arlawq aqyawfmaf Irsaqleqlav-eu dzoeqmawq deuq pyeuf-awr nae paqlanr sharler ngae, maqshar za ngae tiqjawr, aqsurghaq-anr paer-a, sanqpaq paqlanr paer mae laf? Maqngeur-a. Oedov-awr nae aqloq hawr-eu Morseq yawfluf gar hawmawr nae, Miqyaer nawnyaf-anr zakhaq dar-awr nae diqsaef dzaeluf, nawnyaf arnav nav-aer ardoer nga. Khoerjeq sanqpaq hawr aqyawf-euq zaqkhav deuq ngamaf-anr khaeqni, hawr-eu ngamaf-anr bisaef ni, nawr aqyawf-anr micaer bafnaeq gar dur nya laer aer-awr nae, arlawq nuima paer-awr nae nyaef suf nar, Morseq ghaq khawfni nuima maqsar ni pyeuflar-awr nae, Miqyaer-or, aqjox laer nawr kakhof maqbi buq-ir ma laer aqjox pyeuf-eu keuv nae, Miqyaer, nawr beu maqbi buq-ir naeqlaf nga-ir laer, Morseq ghaq paq-ir-aq, Miqyaer-anr dawqghof dov gar dur-a. Aerkhawf Miqyaer narhaq coer mae de. Aqdui-anr nyaef suf lar ngae paer lar ngae, ngar narhaq nya. Aqsurghaq-anr aernaeq-ir-eu tsaq la? Aqcawq-anr laf maqngeur nar Miqyaer-anr laf? Miqyaer-anr awqmaeq aernaeq-ir-a. Haeq heudeuq aqyawfmaf gaqgm nae dzaw aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq shar ma, Miqyaer-anr narhaq haw ma, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq sharpov haw ma, Miqyaer aqjeq aer nya laer narhaq haw ma laer aqyawfmaf pov lawnmr baq, aqyawfmaf khoerlof maqjanr ni arlawq, Morseq hawr Aqloq-anr nuima paer-awr nae iqbax taq-awr nae nuima maqsar ni-euq arlawq, nuima paer-awr nae nyaef suf-ir jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar heulof-aer nar Morseq jir nuima lanrlar taq-awr Miqyaer-anr nuima maqsar ni pyeuflar taq arlawq, laeq kakhof ma laer aer mae lawr Miqyaer-or. Aerlawr khawf, Miqyaer cawba mae. Aerkhawf maqkawr nga. Aqdui nae noeq-eu lof-aer teunav nar maqkawr nga. Morseq nae noeq-eu lof-aer teunav nar maqkawr nga. Miqyaer byaerdzae-euq maqngeur. Miqyaer ngaer-euq maqngeur. Miqyaer ghawqshaq maqgaq maqngeur. Miqyaer ghawqshaq gaq mae. De, nawq nae noeqtmq-eu jeq, nawq nae noeqtaq-eu jeq, iqnan nae maqkeuv lar nga laer-aq, nuighaq taqbaq siq, ghaqbyaev taqbyaev siq. Arlawq, Miqyaer-euq aqyawf aryamq jav. Arlawq, aqyawf yawf Irjirtuv-anr tsawrhaq-anr bisiq nya-eu, Irjirtuv tsawrhaq-anr taef maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf-anr bisiq nya-eu laer ardeuv artiv jav nga. Arlawq, aqdui nuima taeq car car nae maqgeuf nya. Arlawq, teumirnae iqnan aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 30 keuvni aqjeq garkawv dzaw le laer, Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaq-euq, พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปลดปล่อย Haleluya! De, aqjeq nae bi paftawf taq-eu, aqjeq nae zaqkhav geufluf lawr gar khawf, lawr khawf, Miqyaer-euq dawq aer-eu lof-aer nar, Miqyaer puirpyaeq mawf mae, puirpyaeq nya mae. Aqdui puirpyaeq-eu jeq hageuf nar, Miqyaer puirpyaeq naeqlaf mae de. Ngaq-anr jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 heu-aq zawr yaler nya. De, tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-aq. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq arsaq saqlar ngae, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bigeuf-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr taef-aer maqngeur, ngaq-anr haeq laer jan nya. Aqkaqzaq-anr Miqyaer aqyawf-euq jeqbir bigeuf-eu laer Aqkaqzaq-anr tsernaeq laf mae. Nar, aqdui Aqkaqzaq, Ya'we Miqyaer-anr aqdui Aqkaq tsawrjeuq-eu Miqyaer bigeuf ma. Khoerngae tiqjawr aqdui Aqkaqzaq guiqlanq za ma. Aqmeq. Guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar ma. Miqyaer-anr tsergeuf ngae tiqjawr. Teumirnae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu lof-aer Aqkaqzaq-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Kakhof luf mae. Miqyaer par kakhof-a siq arlawq. Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaq-euq garnae, dov-ir sanqbof deuvma 6 1-anr nae 30 keuvni dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Arlawq, Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaq garnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, jawqlawr jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf law khawf, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. สถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไรก็ตาม จงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า Jawqlawr jawrlawr hawnar, aqdui ghaq baqlar mae. Nawq-anr khawf ghaq baqlar-eu jeq jav-eu paq nawq-eu jawrlawr jawrlawr ngae, aqjox janrpaq maqsiq noeq ngae maqdov mir-a. Aqjox lawr maqsiq ngaq mawrdo jawrsar maqdov nya tsawrkhof khof khawvlar mir-a. Zaqdeuq aqjox lawr maqsiq oeqpaq oeqma sanqbof dzawr-ir gar, arlawq khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq tserjeq yarjeq maqaer jircoer ni jav-eu ngeur law hawr paq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer dawq nawr yagaq taq-euq, nawq nae noeqtaq-euq, Miqyaer nae nawq-anr nawq gharduq ma de laer aertaq-euq dawq aqgeu dawq la? Khoerdawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq. Khoerngae tiqjawr arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq yamawr taef-a. Teumirnae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof paq-aer ma tiqnyiq smr, jawqlawq jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf law khawf, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. Arlawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax lawr sarjax dzaqtaq-eu teu tiqghaq nav povtser nga. 7487 dawq jav nga jeq. Nawr khoerjeq nawq-anr heulof janrnaeq ma, khoernar heulof-aer urlof-aer laer พระสัญญามีตั้ง 7,487 Ngaq nae guirdov maqngeur de, tiqghaq paq nae guirdov taq nga. Nar, heu dawqtawvluf maqngeur law hawrkhawf ni-euq ghaq bifmawf nya. Smr dawq, ngaq dawq, 10 dawq, aqgeu dawq la, nawq-eu gharduq heudawq-aq Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaqluf-eu mir-a laer nawr nyaeftaeq mawf-eu. Teumirnae Miqyaer nawq-anr sarjax aqjeq dzaqtaq-eu la? Nawr aqgeu dawq-anr hageuf le laer povtser haw-ir sher. Aqjeq mirnae aernar, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 20 aertaq-euq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Aqmeq. De, Miqyaer-euq dawq-aq ngeur-eu jeq, ngeur gar aertaq jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Nar, Aqmeq laer nar yapyeuf lar-eu mae, yabyan lar-eu mae. Jeq ngar yawkawr kawr ir ma de, heumyav deuv, ngar jan ma tiqghaq navnav Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 heu, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu jeq pyeuf mae laer noeq-eu tsawrhaq deuq garjawr deuq aqlaf maqdir sher armyav ghaq le heu heudeuq. Haleluya, haleluya. Miqyaer-anr jeqhu pov-awq laer aertaq arlawq-eu baqka nya taef-a. Miqyaer-anr jeqhu pov nar nuijeq arlawq. Miqyaer uvlanr jeq hawr aqyawf tsaq-awr dawr-eu jeq jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer lanqnaeq laf taef-a laer sarjax dzaqtaq. Nawr Miqyaer-anr jeqhu povluf ma laq? Arsaq saqlar ngae-aq, nawr mawf-eu jeq, nawr nymr-eu jeq, nawq-anr tsaq-eu jeq, nawq-anr geur-eu jeq, Miqyaer bifnaeq ma laer aertaq-euq mae arlawq. Maqsiq haeq heu deuv khawfni sawr muiq-a de, nawq-anr ghaq doer doer nya laq? Nawq-anr ghaq baq baq nya laq? Nawq-anr nuighaq juq nya laq? Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aertaq, ghaqnaq bi naq ma jer, ghaqnaq za taef-a, nuisar of taef-a arlawq. Nar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Miqyaer-euq gar mr ngae, Yeqsur nawq naeq-aer jawrluf ma. Arlawq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 nae 20 keuvni beu, Sanqpaq-euq huiq-eu khaerdawq maeq lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur deuvzaq 20 beu, mirtsaq arsaq saq ngae keuvni ngar nawq naeq-aer jawr ma. Yawqgar navluf, yawqjawr navluf. Aqmeq. Teumirnae nawr taef-aer daef-eu maqnga, nawr taef-aer can-eu maqnga. Nawr jan-awr nae hageuf nar, haeq heu dawqma ngaq-euq nuima-anr tmq lar gar nae, ngar aqgar jawr, aqjeq janrluf khawf ngar taef-aer maqngeur. Miqyaer ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf mae. Aqmeq. Nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, nawr Miqyaer-anr gaq nar, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya. Aqmeq. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqjeq keuvle laq? Nawr Miqyaer-anr gaq-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Jaceuq deuvma 2 deuvzaq 8, Miqyaer-anr shar nar, tsawrjeuq tsawrca hawr-eu mqdzer mirdzer dzer keuvni-eu mirkhanq deuq bifnaeq laf ma laer sarjax dzaqtaq arlawq. Ngar yaerbof dzawnymr-anr jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf gar dur-a laer aqjox za-eu laer noeq le nga. Danrtav aqkaqzaq aqjox za nya-eu. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan hawkhof ghae ngae-aq, de, 50 mirkhanq-anr ya irkeuv-awr nae narmaeq-ir ngae tiqjawr, aryar mirkhanq-eu danzar deuq oe-awr nae dzawle gar yamaeq-eu teu hawkhof ngae, Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer nga. Aqmeq. Deuq teumirnae ghaq bif mawf nya. Miqyaer nawq-anr bi jan ni nuijan bi anrlar-euq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-euq khoer aqjeq jeq javlar laer, haeq khoer hmq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq. Ngar, nawr mawq-ir ngae keuvni Miqyaer pyeuf-awr, nawr uqduq tsaerkanr pyurlar ngae keuvni, ngar nawq-anr ciqnaeq ma. Ngaq nae bae-euq lof-aer ngar ciqnaeq-awr, ngar nawq-anr bibuq-ir ma. Aqmeq. Tsawrmawq-anr khawf ghawqshaq gaq ma laer aertaq, nar zaqguq-anr khawf ghawqshaq gaq ma laer aertaq ghawqmyani jav mae. Aqmeq. Khoer-aq yawqpov yawq aer taef-a. Maqngeur nar yawqha yawqha yapov yapov laf-ir nga. Nawq-anr tsaq-eu aqgeu deuv nya laer. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer Morseq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, jawqlawr jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf lawr khawf, Miqyaer-anr dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. สถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไรก็ตาม จงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar sanqpaq Paqlawr-anr aqjeq janr-eu laer ghae-eu nga laer nymq-mr nawr yamawr taef-a. Ghaqkhav-eu aqlaf baqdanae aqyawf aqyawfmaf-anr pyaeq-awr, ghaqkhav-eu aqlaf baqdanae aqyawf aqyawf-euq mirkhanq-anr nae aqyawfmaf-anr taedov ghae taef-a. Nymq-mr bi ir naeqlaf-awq laer shar khawf maqbi ir aer nga. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae-a, dov-ir-awq, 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 taqpaq jawr-eu laer taelar taef-a laer. Khoer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer-euq aqlaf baqdanae, Miqyaer zanqler par ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, yarkhaq dar-eu tser jeq janrnaeq ngae, arlawq, Paqlawr khoerlof-aer ya aer lar mae. Arlawq, deuvzaq 2, Miqyaer Morseq-anr ngaeqcawq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr baoq huiq-eu Miqyaer lof-aer bimawr-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Ya'we Miqyaer ma laer maqbi siqnya. Arlawq, khoerjeq Aqbyaqhaq, Yaqkov, Irtsav-aq Miqyaer El Shaddai laer arlawq, baoq huiq-eu Miqyaer, ghaqkhav-eu Miqyaer lof-aer panmaeq naeq-eu maqngeur nar, teunav nav-aer Ya'we Miqyaer lof-aer aqyawf ngae aqyawf, aqyawf jawr aqyawf muiq-eu jeq pyeufnaeq-eu, aqgeu jeq-anr jan nar, aqgeu jeq-anr noeqtmq nar, aqgeu jeq-anr sharpov nar, khoerjeq pyeufnaeq-eu khoer-aq, teunav nav-aer maqpan maeqnaeq-a. Aerlawr hawrkhawf aqyawfmaf jan yaf mae. Hae, nawmaf naeq-aq ngar panmaeq naeq ma, maqjan-aer taqghae laer aermawf-a arlawq. Teumirnae aqdui Ya'we Miqyaer laer teu, Ya'we Shalom nuisar sanqpaq Miqyaer, Ya'we Rohi yawbo lof-aer bosav naeqlaf, Ya'we Rapha nargawr lavsav naeqlaf-eu Miqyaer, Ya'we Sabaoth aernar guirdzoeq dzoeq-awr nae deuv ghaq naeqlaf-eu Miqyaer arlawq. Ya'we Miqyaer teu arlawq, Miqyaer Morseq-anr panmaeq naeq-awr nae maeqhu paw ngaeq-aer nar ngaeq-aer Miqyaer aqyawf-anr bisiq nya mawf-eu mirnae panmaeq naeq-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Deuvzaq 4, Ngar aqyawfmaf-anr dawqma sarjax dzaq-euq ma. Ngar aqyawfmaf-anr Kaqnaq mirkhanq aqyawfmaf nae boermiv siqkaq lof-aer cantsaev haw-eu mirkhanq khoerkhanq bif ma laer aertsaev taq-euq ma. Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-eu mirnae, manrluf-eu tersar-anr ngar yagaq-awr, ngaq-euq dawqma sarjax-anr noeqkeuv-euq ma. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, Irtsav-anr, Yaqkov-anr dawqma sarjax dzaq-eu mae. Nawq-euq paeqzaq-eu zaqdeuq uvdeuq myaqlar baerlar-awr nae, aerkhawf tiqkhaeq yawkaq zaqkhav yageuf ir-awr nae, tiqnan keuvlar ngae-aq, Kaqnaq mirtsaq-anr dzoeqlar taef-a. Haeq khoer pyeuflar luf mae. Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaqtaq mae. Arlawq, aqdui jir iqnan, arlawq, bawrtsanq bawrdanr taef-aer maqcan ni, Yeqsur nae sharmaeq naeqlaf lof-aer yashar nya. Bawrtsanq taef-aer cae canr maqjawr ni, Kaqnaq mirtsaq-anr mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq. Nawq-euq tsawrmyanr Ya'we Miqyaer laer mae. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawq. Mq-euq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byanlof-aer, mirtsaq khoertav bibyan le-awq. Haeq heugar ngar jawrgar bibyan le-awq. Aqmeq. Haeq teu ngae mae. Aqdui teulof jan-awr nae Miqyaer-anr shar ngae, daef ngae tiqjawr, aqdui Kaqnaq mirtsaq-anr lekeuv-eu jeq pyeuf-eu, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae par gui ghae ma. Zawr muiq-eu yaerbof ardeuv de, deuvzaq 6-anr nae 8-anr keuvni heu-aq, dov-ir sanqbof-eu nuinoeq uqdzan heugar nga. Teumirnae tiqkawv lof gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae, khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov khavbae daqluf-eu garnae sheuqdov-awr, aqyawfmaf-euq zaqkhav geufluf-eu garnae bibuq-ir ma. Ngar ngaq-euq lafdu cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Khoernar, ngar nawmaf Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov khavbae daqluf-eu garnae sheuqdov naeq-eu nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ngar laer nawmaf yasiq taef-a. Ngar Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr bif ma laer kamq taq-euq mirkhanq-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr sheuqur naeq-awr, ngar mirkhanq khoerkhanq nawmaf-anr jeqbir lof-aer bifnaeq ma. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Haleluya! De, Ya'we Miqyaer-anr siqnya nar, nuijeq-aq khavbaev kan-eu jeq maqnga, nuijeq-aq shaq-eu jeq maqnga. Aqdui aqjeq mirnae khanqlanr la, guv-eu la, noeqshaq-eu la, nuima maqsar-eu nya aernar, Miqyaer-anr maqya siqnya-euq mirnae, Ya'we Miqyaer-anr maqya siqnya-euq mirnae, Ya'we Miqyaer-anr siqnya nga nae tiqjawr guv-eu jeq byov-ir mae, noeqshaq-eu jeq dov-ir mae, khanqlanr-eu jeq yadov-ir-eu mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-anr yawmuiq aqgeu tiqjeq bipyeuf mawf-eu nya. Aqgeu dzerdzaq-anr nae aqjeq nymr-awr aqjeq teq-eu la? Ya'we Miqyaer laer aernar, pyeuf-eu Miqyaer laer aermawf-aq, pyeufnya-eu Miqyaer, pyeufnaeq laf-eu Miqyaer laer aermawf-aq. De teumirnae, Ya'we Miqyaer-or laer kur ngae tiqjawr, pyeufnaeq laf nya-eu Miqyaer-or, bibuq-ir nya Miqyaer-or, kakhof naeqlaf nya-eu Miqyaer-or laer aer-eu jeq pyeuf-a. De teumirnae, Miqyaer tsawrhaq Irsaqleqlav-anr haw-eu lof-aer aqdui-anr haw ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof mawf-awr, aqdui aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar mawf-awr, aqyawf aqdui-euq Miqyaer pyeufle mawf mae. Aqmeq. Deuvzaq ghoe-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr teulof-aer dzawrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Morseq-anr maqnarhaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf zaqkhav ardzaeq-aer yageuf-awr, nuima cawv duidui luf-eu mae. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr ngaeqcawq-awr aer-eu, Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr jawrgar ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq mirkhanq-anr nae bidov-ir-awq laer aernaeq-ir-awq. Khoerngae, Morseq Ya'we Miqyaer-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf ngaq-anr maqnarhaq-eu gar, sanqpaq Paqlawr ngaq-anr aqjox-aer par narhaq-eu. Ngar bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu maeqluq tsof-eu tsawrhaq ma. Miqyaer sawrmuiq-eu sarjax khoerlof dzaq-euq khoer, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq jan mae laq? Hageuf mae laq? Hae iqnan Miqyaer-euq dawq ya narhaq-eu luf-eu khawfni-euq maqjan-eu maqnarhaq geuf-eu jawr nya de. Aqcawq jawr nar aqcawq bijawr-awq. Nawr ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq ngae nuima taqghanr. Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer kawqlanr taqghanr, uqduq taqghanr, nuima taqghanr laer aertaq-a. Hae, aqyawfmaf zaqkhav geuf haw-euq mirnae zaqkhav-euq nuinoeq khoertaef-aer anr taq nga le. Aqdui mircoeq aqnmr zaqdeuq de yayanr-a. Mircoeq aqnmr-euq nuinoeq khoer lanrju tiqjeq lof-aer paftawf taq-awr nae-euq, mircoeq aqnmr lof-aer ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuinyir nyir-eu, aqcawq-anr noeqdoer hawdoer-eu, aqcawq-anr nuijan maqanr-eu, tserjeq yarjeq maqmuiq-eu jeq nuima lafkhoer piluf nya. Mircoeq aqnymr taef-aer maqngeur-eu, aqma aqda baw-eu khawfni, mircoeq aqnymr-euq nuinoeq-euq zaqkhav, mircoeq aqnymr-euq lanrju-anr pafler taq nya. Zaqkhav-euq nuinoeq, zaqkhav-euq nuima taq-eu lof-aer, maqjan-eu nuima, maqjan coer-eu nuima, ghawqshar ghae-eu iqbax taq-eu aqcawq-anr daeqlaef-eu, ngar yashaq-eu heu-aq aqcawq baqdanae guqle laer daeqlaef-eu haeq heu mae. Mircoeq aqnymr-euq lanrju-anr pafler-eu jeq, zaqkhav-euq lanrju-anr pafler-eu jeq, arlawq nar, haeqsher, zaqkhav geufgeuf jawr-eu deuq-anr taq-aer, Morseq aqyawf ghaq ghae zaqkhav-euq lanrju-anr pafler-euq gar, aqjeq laer-a, Miqyaer-or, ngaq-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq dawq ngaq-anr maqnarhaq gar, paqlawr mar ngar dzae aqjox par narhaq-eu, or lar mir-a. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taq-aer Morseq khawfni-euq zaqkhav-euq lanrju-anr pafler nya. Nawr ngar aqdui maqyanr nar de, mircoeq aqnymr-euq lanrju, zaqkhav-euq lanrju-anr pafler hawr nae maqjan coer-eu, nuima maqzif-eu, nuima maqkhaq-eu jeq pyeuf-ir-a. Teumirnae heugar nae dzawgeuf aqjeq-a laer, jawqlawr jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf law khawf, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. สถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไรก็ตาม จงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Arlawq, khoerjeq zawr meuq-eu yaerbof ardeuv deuq dov-ir sanqbof deuvma kof deuvzaq kof-anr nae yaef-aer keuvni tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Khoernar, ngar nawmaf Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov khavbaev daqluf-eu garnae sheuqdov noeq-eu, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ngar laer nawmaf yasiq taef-a. Ngar Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr bif ma laer kamq taq-euq mirkhanq lafkhoer, ngar nawmaf-anr sheuqur naeq-awr, ngar mirkhanq khoerkhanq nawmaf-anr jeqbir luf-aer bifnaeq ma. Haleluya! Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laq? Pyeuflar paq-aer maqghae-a heu ngae-a. Aerkhawf pyeuflar mae laq? Pyeuflar mae. Maqkawr nga. Aerkhawf Miqyaer-euq aryamq jav-awr, Miqyaer-euq aryamq-anr nae-aq maqmyav-ir-a. De, iqnan nawr maqza kawr-eu mirnae nuighaq maqya baq. Miqyaer-euq aryamq-anr yadawq nya. Maqkawr-eu lawkhawf maqmyav. Miqyaer-anr dawq nya-awq. Miqyaer-anr sarjax zif-eu lof-aer nawr ghaq ghae sarjax zif-awr nae dawq nya-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer sarjax zif-eu mae. Arlawq, 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 aqjeq laer-aq, aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Or, ngar zawr yaler-eu yaerbof ardeuv heudeuq, aqduimaf-euq guiqlanq shardawq bipyeuf mawf nya de. Yeqlaqmir deuvma 31 deuvzaq 16 aer-eu, Ya'we Miqyaer aer-eu, Nawr ngoer-eu tersar maqbi dovlar-aer, nawq-euq myavnuiv myavbir maqbi yoerle ni dzanqtaeq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae gar mr-euq mrpoeq lafsawq za taef-a. Aqyawfmaf muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Haleluya! Iqnan nuima tsawqpav-ir paq-aer yaerdawq khawqnymr jawr haw-euq yaerbof dzawzaq maqaer, sanqbof dzawzaq maqaer, muir-eu ghaq-euq mirtsaq-anr jawrluf-a le. Daefjawf luf-eu, daefcawv luf-eu, par toeqnaeq laf siq. Aqda lor-aer khoerghaq nawq nae ircuf shawr naeq-eu khoerghaq gar daefjawf taq nae jawr mae. Ngaq-anr noeq-awr nya teughaq-anr nawr-aq, aqcawq myav maqtser ircuf-eu teumyav maqtser daefpuf taq-awr nae bijawr law nmr ma-awr lawr. Aerni ghaq le. Aerkhawf, maqsmq maqsiq, arcuiv tiqkhaeq daefjawf nar, daefmuiq lar taef-a. Aqmeq. Byov-ir lawr khawf ghoflar taef-a. Aqmeq. Aqnyir ghaq khoerba, aqzaf kuq-anr jawr-ir taq, aqzaf cu cu-aer, aqzaf dzaqdzaq dzaqdzaq-aer, aqzaf lof-aer durler durler, aqzaf lof-aer baeflaf baeflaf jawr nga. Aerkhawf aqnyir khoerghaq noeq ganr lar ngae, Miqyaer-eu ngar laeq-ir mya, aqda-or ngar laeq-ir mya laer aer ler ma laer aer-eu lof-aer noeq ganr lar nae ghoflar mae laer aer-eu lof-aer noeq ganr lar lawr. Yeqsur tsawrmyanr mawr-eu Noeqganr lar-awq. Noeqganr lar nae ghoflar-awq. Aqmeq. Jannya ghoflar taef-a laer. Nar, iqnan Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr nae, muir-eu ghaq-euq aqlaf-anr nae dovlar taef-a laer. Teumirnae, Yeqlaqmir deuvma 31 deuvzaq 16 tiqkawv laer tiqpov par gui ma de. De aqduimaf mr-eu shar-eu teu yawf ngaef maqpyeuf-a. Guiqlanq dawqmaeq-eu heu yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae ngar guiqlanq dawqmaeq-eu ghaqdoer maqdoer, guiqlanq dawqmaeq-eu heu maqshaf dawr. Aqgeu aqcawq aqjox arkawq-anr aqjox hawkhawf-anr ghae, Miqyaer ngaq-anr aqjox hawla, Miqyaer aqjox aerla laer narhaq narhaq ma. Aqmeq. Hae, Miqyaer heulof-aer nya, aqjox aerla Miqyaer. Yeqlaqmir deuvma 31 deuvzaq 16 tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer aer-eu, Nawr ngoer-eu tersar maqbi dovlar-aer, nawq-euq myavnuiv myavbir maqbi yoerle ni dzanqtae ta-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae gar mr-euq mrpoeq lafsawq za taef-a. Aqyawfmaf muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Aqyawfmaf gar nae ghoflar taef-a laer, aqyawfmaf muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Aqjeq laer aqjeq gar nae laer, aqyawfmaf muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Aqgar nae ghofdov lar laer, aqyawfmaf muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Aqmeq. Muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar-awq. Haleluya! Teumirnae ngar Miqyaer heu sarjax heu jan mirnae ngar mr-eu, ngar maeq-eu, ngar can-eu, ngar ir-eu lar. Miqyaer-euq dawq-aq, yapyeuf lar, aqjeq laer, yabyan lar mae. De, muir-eu, aqjeq laer, muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Aqjeq laer, muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae ghofdov lar taef-a. Tiqpov siq. Jan-eu jeq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Aqmeq. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae aqgeu gar nae ghoflar laer. Tiqpov siq. Hae ngar aernaeq nya, nawr heulof-aer aer ngae tiqjawr, nawr nawq-eu paeqzaq tiq ghaq paq-anr noeqmawr. Muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr jawrluf laf-laq, dzaqnyawq dawryaef Miqyaer-anr nae garbanq banq-ir taq-awr nae, Miqyaer garma-anr maqcan ni, Miqyaer maqsiq nya ni jawrlaf laq, jan-eu lafkhoer khoerghaq yaghoflar mae, yaghoflar taef-a laer jan-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Muir-eu deuq-euq mirtsaq-anr nae yaghofdov lar taef-a. Ok, 100 pov aer ma arlawq, tiq nyiq smr. Muir-eu deuq mirtsaq-anr nae yaghofdov lar taef-a. Muir-eu deuq, ok, dzerdzov dav siq, ngaq dzerdzov bi dav le. Arlawq, khoerjeq 100 pov aer-a, nyiq pov aer dzeur taef, armyav pov dzer nya. 98 pov, de 98 pov ya aer dzeur, ya aer jir-a de, ngaq dzerdzov dav de, uvlar mya. Nymr heugar nar, maeq gar maqya urler nga. Teumirnae Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Arlawq, hae, Yorsuv deuvma 21, deuvma 21 deuvzaq 45 jeq laer taq nga aernar, Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav nymrkhanq-anr sarjax dzaqtaq-euq yawmuiq tiqjeq taef khawf maqteq-ir ni dawqtawvluf byanlar jir-eu mae. Haleluya! De, Miqyaer nae ya aertaq-euq taf nar, tiqdawq taef khawf maqteq-ir ni, tiqjeq taef khawf maqgha byov ni, ya pyeuflar-awr ya byanlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer laer, jawqlawr jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf lawkhawf, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. สถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไรก็ตาม จงเชื่อมั่นในพระวิญญาณของพระเจ้า Nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Morseq-anr sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, daefngae aqjeq mrjav-eu navmaqtser Miqyaer nae bizmq-awr, mqtav tsawrmyanr jav-eu-aq poeqdzaeq-eu mae. Haleluya! การรับใช้และมีชื่อในสวรรค์นั้นสำคัญกว่าการมีทรัพย์สินมากมายในโลกนี้ De, nawq-euq tsawrmyanr mqtav javluf ma laq? Nawq-euq tsawrhaq, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq aqyuif aqnyir, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr jir jav mae laq? Arlawq de, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq jav-eu myav maqtser, mqtav tsawrhaq tsawrmyanr jav muiqdzaeq mae laer Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae zeurkhof dawqkhof nya-eu la? Ma, nuijeq tiqjeq nae maqzeur khof nya, maqdawq khof nya. Jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Miqyaer nae bi kakhof maqngeur nar, teumirnae Yeqsur ngar jan ma, ngar nawq-anr hageuf-awr nae ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer bi geufle ma. Maqshir tiqzir shaq khawf sar khawf, nawq-anr cantae-awr nae povpov lavlav-aer maqghae ni, nawq-euq zaq geuf ma, nawq-euq zaqlanr pyeuf ma. Zaqlanr pyeuf-awr nae nawq-anr cantae ma, nawq-anr dzawgeuf ma, nawq-euq danzar geuf ma laer aer-eu nav taf-aer poeqdzaeq-eu tiqjeq maqpar jav mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, nuijeq yawqjeq navluf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-aq, tiqzir gmq taef-a, tiqzir zif taef-a. Aerlawr khawfni-eu, aqdui-euq tsawrmyanr mqtav mirkhanq-anr jav nar, li-eu maqbaw ni, arsaq saq-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav zarzir aqdui mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Arlawq, Panmaeq-eu sanqbof deuvma 20 deuvzaq 15 aer-eu, khoernar, daef-eu jeq bif-eu sanqbof-eu lafkhoer tsawrmyanr maqanr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf miqdzaq-eu lan-anr bidzae puf jir-euq mae. Miqdzaq-eu lan laer miqdzaq tsawqbymr mae-a laq? Miqdzaq-eu lan aernar aqjeq aermawf-eu tsaq? Shiqbuir lanma laer. Arlawq, teumirnae shiqbuir lanma teughaq miqdzaq khawf dov-eu, aqsur-aq irpeuq nya, ngaq mae maqir peuq nya. Arlawq, shiqbuir buir jav-eu lanma, miqdzaq lanma, li-eu maqbaw-eu duqkhanq laer khawf aertaq de. Dawqdaq maqbaw-eu landuq laer, or, ngaq maqbi dzeur-anr peuq nya. Ngar siqnya tiq ghaq taef khawf maqbi ir mawf nya. Aqmeq. De teumirnae, nawr siqnya-eu aqyuif aqnyir aqma aqda, arlawq, aqdui aqkaqzaq ghawqmyani Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya nar, haeq teu mae. Mqtav mirkhanq-anr tsawrmyanr maqanr-eu mirnae, miqdzaq-eu lanma-anr yabi dzae puf ghae aer-eu-aq, or, guiqlanq dawq maqmaeq-eu tsawrhaq, nuima maqanr-eu tsawrhaq dur-aq, nuima nav-eu laer khaqgeuq navmaqtser navluf dur-aq. Teumirnae aqdui guiqlanq dawq yamaeq naeq ir-a de. Teumirnae maeqnaeq ir-eu maqir nya nar khawfni lawr. Mirtsaq naqli dawqdzmq ngaq taef-aer sher. Tiq, guiqlanq shar. Nyiq, bif-awr damq. Smr, irmawr haw. Oe, aqcawq-anr khaerdov ghae. Ngaq, mirtsaq naqli geuf ir. Mirtsaq naqli geuf ir gar noeqtmq ma tiq ghaq navnav dovlar taef-a laer aerlaw hawrkhawf yawqghaq navluf maqir nya khawfni-eu, aqdui yawqghaq navluf khaerghae-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Heu nyiq jeq ya tser-a. Ir-awr nae jawr ir-eu tsawrhaq pyeuf geuf le laq? Ngeur nar jawr nae khaerdov ghae-eu tsawrhaq pyeuf le laq? Nar khaerdov ghae-eu khoer aqjeq jeq janrnya la aernar, haeq teu mae. Aqdui irmawr haw-awr nae guiqlanq sharnya dzaeqlarni, bif-awr damq jir dovlarni lawr. Oe, sarkir kamq lar-eu lof-aer lawr, arlawr khoerjeq, tserbymr tiqbymr daq-eu, Aqlirlurkaf hawr-eu, pirleu khawfni-eu khoerjeq lawr, sarkir kamq lar maeq lawr de. Teumirnae haeq, aerma tiqpov par gui ma. Panmaeq sanqbof deuvma 20 deuvzaq 15 tiq nyiq smr. Khoernar, daef-eu jeq bif-eu sanqbof-eu lafkhoer tsawrmyanr maqanr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr miqdzaq-eu lan-anr bidzae puf ir-euq mae. Bidzae puf jir-eu mae teu-aq, maeqhu paw keuvle-eu arbar khoer ghaqkhaer Yorhaq nae mawrtaq-eu, Miqyaer nae bimawr ler-euq jeq, Miqyaer nae panmaeq-awr nae maeqhu paw aqjeq pyeuflar la laer nar, mqtav mirkhanq-anr tsawrmyanr maqjav-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq laer miqdzaq-eu lanma-anr yabi dzaepuf ghae mae laer aertaq gar yamawr nga. Teumirnae ngar siqnya-eu tiq ghaq ngaq-euq navjav nar, ngar tiq ghaq taef khawf maqbi dzaepuf mawf nya. Nawq-anr bi dzaepuf mawf nya laf maqngeur nar, taqbi dzaepuf mawf, sheuqkhof laf-ir kar-eu aqkaqzaq. Aqmeq. Aqkaqzaq taef-aer maqngeur, taq-eu tsawrhaq-anr khawf sheuqkhof laf-ir kar-eu, aqkar puq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr arlawq. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 1 aer-eu tiq nyiq smr, taqguv, ngaq nae nawq-anr kakhof-eu ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr nae nawq-anr kur-euq ma. Nawr-aq, ngaq-euq tsawrhaq ma. De nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf ghaq-eu taf nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, mqtav mirkhanq-anr jav-eu mirnae, miqdzaq lanma-anr dzaepuf lar gar taqguv de. Shiqbuir lanma-anr maqpar ya ir mae. Aqmeq. Ngar-aq, aer sher. Yeqsur jan-awr hageuf ghaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr mqtav mirkhanq-anr jav ma. Teumirnae, miqdzaq lanma-anr yabi dzaepuf gar maqguv. Shiqbuir lanma-anr maqir. Ngar maqir-eu taef-aer maqngeur-eu. Nuighaq khawf maqbi ir ni guiqlanq dawqmaeq ma. Aqmeq. De teumirnae aqdui yalaejae-a arlawq khoerjeq haegar maeqhu paw gui laer, aerkhawf ni haegar maqir minav tiqpov par aer ma arlawq khoerjeq, Miqyaer nae Morseq-anr sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, daefngae aqjeq mrjav-eu navmaqtser Miqyaer nae bizmq-awr mqtav tsawrmyanr jav-eu-aq poeqdzaeq-eu mae. การรับใช้และมีชื่อในสวรรค์นั้นสำคัญกว่าการมีทรัพย์สินมากมายในโลกนี้ Arlawq gar maeqhu paw gui laer ghae-eu heu-aq khoerjeq Morseq hawr-eu Aqloq-eu tsuif ga nga arlawq. Aqsur surghaq laer aqyawfmaf-euq tsawrmyanr nar tsawrmyanr hawngae aqyawfmaf muiqjir laer maqngeur-a de. Aqyawf ghaq aqyawf daefzir ardanq bae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr daefjawf nya gar nae-aq, nuima doer gar nae-aq, daefdoer gar nae-aq, aerlawr khawf ni-euq Miqyaer jan-awr nae aqyawfmaf-euq tsawrmyanr gar boftaq. Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir aqjox jawf aqjox doer dzeurlaf ngae aqjox ghae law hawr khawf ni-eu Yeqsur jan-euq mirnae aqdui-euq tsawrmyanr Miqyaer nae boftaq naeqlaf mae. Aqmeq. De teumirnae haegar Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 13-anr nae-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr yagui-a arlawq haegar tiqkawv lof gui ma deuvzaq 13. Khoernar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqdov-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-anr taf-eu jeq, Ya'we Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ngaeqcawq-awr dawq bif-eu mae. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq nymrkhanq-eu aqyuif deuq mae. Irsaqleqlav-euq huqbaw zaqyo, Lurbeq-eu zaqyo deuq-aq, Haqnov, Paqluv, Heqzaqloq hawr-eu Kaqmiq mae. Heudeuq-aq, Lurbeq-eu arjeuq mae. Smrmoq-eu zaqyo deuq-aq, Yeqmeuqlar, Yaqmeq, Orha, Yaqciq, Zorhaqlar hawr-eu Kaqnaq ma-anr nae daefle-euq zaqyo Shawrlav mae. Heudeuq-aq, Smrmoq-eu arjeuq deuq mae. Haeqgar maqir minav ngar aernaeq nya. Smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf dzaq gar nae-aq, aqjox nga aernar, Sheqkmq-eu tsawrhaq aqli tiq ghaq, aqyawf nyaf-eu, aqyawf ha-euq dmrma Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu-anr ข่มขืน ghaq lawr. Nar, khoer ข่มขืน ghaq-anr saef-eu taef-aer maqngeur-eu, jaqmyawf myawf-anr maershuir shuir-awr nae-euq bawkhov maeqdzaq bi yaeq-awr nae, khoer meuq meuq lan-euq aqli deuq saef dzae jir naeq-a. Teumirnae myavnuiv gharduq myavnuiv tav tawq tav taef-aer maqngeur. Aqjeq-aq, tav tawq tav, tav-eu gharduq tav yur taef-aer maqngeur, naqbawr khawf yur naeq, daefzir khawf yur naeq ma. Tiq ghaq-eu taef-aer maqngeur, meuq meuq lan teumirnae zawr dzaq mae. Smrmoq hawr-eu Leqbir nya de, doer gar nae-aq, dzaq gar nae-aq, aerlawr khawf aqjeq-aq, Miqyaer nae, Miqyaer jan-awr, Miqyaer nae bizmq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, daefzir parlar-eu mirnae, teumirnae aqdui daefzir dzeurlaf ngae aqjox jawf, aqjox doer law hawrkhawf, aqjox dzaq law hawrkhawf, Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer bizmq nar, Miqyaer-aq aryamq bif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer guiqlanq-anr ja, heugar yawqha yawdoer ler laer, yawqha paeqzaq yawdoer ler laer noeq heudeuq navmaqtser doer dzaeq-eu jawr-a lawq. Arlawq, nar doer gar Miqyaer zmq ma-iq, aqdui lof-aer doer gar khawf Miqyaer zmq nya mae. Aqmeq. Aqcawq maqzmq mawf khawf uqshoe, khoerjeq dawqcar damq gar car lof-aer, aqcawq zmq nanr par maqghae heudeuq-aq, maqsiq, heudeuq khawf zmq nanr par maqghae-a. Miqyaer ghawqshaq gaq Miqyaer mirnae nar de khoerjeq, teubeu smrmuiq hawr-eu Leqbir, Leqbir garkawv arcuiv aer ma lawr arlawq. Nar Leqbir teu nar pirma-eu tsawrjeuq haeq gar aqjeq mirnae heudeuq tsawrmyanr aer-eu nga aernar, Morseq hawr Aqloq-aq, Bala-anr nae tsawqka lef-eu maqngeur-a, aqguir nae oe-euq maqngeur-a. Haeq gar aqcawq kharngeur-eu ngeur-eu gar nae dovlar-euq tsawrhaq nga laer bimawr-eu gharduq, aqyawf ha paeqzaq-eu tsuif boftaq nga. Deuvzaq 16 nae gui ma tiq nyiq smr. Heudeuq-aq, Leqbir-euq zaqyo deuq aqyawf zir aqyawf-aer mae. Gaqshoq, Korha hawr-eu Meqlaqlir, aqyawfmaf yawqha yawqjeuq pyeuflar-euq tsawrmyanr mae. Leqbir-aq, 137 khof byanni daef-euq mae. Gaqshoq-euq zaqyo aqyawf jeuq aqyawf-aer-aq, Liqbaqnir hawr-eu Shiqmir mae. Korha-euq zaqyo deuq-aq, Aqmaqlamq, Irzaqhar, Heqbyoq hawr-eu Urzeqlar mae. Korha-euq 133 khof byanni daef-euq mae. Nar teumirnae, haeq gar maeqhu paw par gui ghae ma de. Heudeuq-aq, Leqbir-euq tsawrjeuq, Morseq hawr Aqloq-eu tsawrjeuq nga. Aqyawfnyaf aermawf-aq, ngaqma ngaqda khawf yawdoer mae-iq, ngar khawf yawdoer deuq-anr keuq mae. Aerkhawf, ngar Miqyaer jan-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr Miqyaer jawrgar jav ma. Teumirnae, aqdui arnav teq, arnav doer, arnav dza khawfni, aqdui-euq tsawrmyanr Miqyaer jawrgar bijav lawq. Aqmeq. Deuvzaq 19 nae gui ghae ma. Meqlaqlir-euq zaqyo-aq, Maqhaqlir hawr-eu Murshir mae. Heudeuq-aq, Leqbir-euq arjeuq arca deuq hawr-eu aqyawfmaf-euq arpaq arkeu deuq mae. Aqmaqlamq-aq, aqyawf-euq aqda-euq dmrma pyeuf-eu Yorkerbeq-anr sheuq-awr, Aqloq hawr-eu Morseq jawrle-euq mae. Aqmaqlamq-aq, 137 khof byanni daef-eu mae. Irzaqhar-euq zaqyo-aq, Korlav, Neqpaer hawr-eu Zirkaqlir mae. Urzeqlar-euq zaqyo-aq, Mirsheqlar, Erlaqzaqpaq hawr-eu Zirtaqlir mae. Aqloq-aq, Aqmirnaqdaer-euq zaqmiq, Naqshoq-eu dmrma Erlirsheqba-anr sheuq-awr, Naqdaer, Aqbirhuq, Erlaqzaq hawr-eu Irtaqmar laer kur-eu zaqyo heudeuq jawrle-euq mae. Korlav-euq zaqyo-aq, Aqsir, Erlaqkaqnaq hawr-eu Aqbyavsav mae. Heudeuq-aq, Korlav tsawrhaq-euq arjeuq arca deuq mae. Aqloq-euq zaqyo Erlaqzaq, Purtiqlar-euq zaqmiq-anr sheuqdanq dzaq-awr, Pirneqhar jawrle-euq mae. Heudeuq-aq, Leqbir tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr deuq pyeuf-eu mae. Maqsiq lawr, khoerjeq zaqmyanr aqjox myanr paq nga laer nar gar yapov lar-eu jeq mya lawq. Aerkhawf, kur-eu yawshaq nya laer lawq. Aerkhawf, kur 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 nar, awq lar dur nawq arlawq. Khoerjeq aqyawf myanr aqyawf dawqtsuif jav de. Aqgeu myanr yaler-awr nae dawqtsuif siqnya mawf nar, ngaq-anr aerlar gar jawr nae aernar, nyishawq khawf maqya ghof-ir jeq nga lawq. De teumirnae, khoerjeq maqyaef maryaef-aer bof-anr taq-euq maqngeur-a. Aqyawf ghaq aqyawf dawqtsuif jav, nawq-euq tsawrmyanr khawf dawqtsuif jav. Aqmeq. De, aqcawq maqgui, nawq-euq tsawrmyanr maqgui law nya law hawrkhawf, Miqyaer gui law naeqlaf mae. Aqmeq. Arlawq, ngaq arhu baw, arjeq laer maqaer nya ni-euq, aqjeq laer kurlar maqnga laf loq. Coeq lar gar nya. Arlawq, teumirnae, coeq lar paq-aer aer par kurlar nya maqkur yaef nya. Aerkhawf, Miqyaer mar-iq ngaq-euq tsawrmyanr lawdzaq ni kur naeqlaf. Aqyawf khar kur ngae, ghaq anrlar paq-aer, muiqlar paq-aer, mirtsaq khoertav ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu lof-aer kur naeqlaf nya. De, Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr kurluf mae. Nawq-anr gaq-awr nae mirtsaq khoertav nawr tiq ghaq taef-aer jawr-eu lof-aer nawq-euq tsawrmyanr kurluf mae. Aqmeq. Nawr maqlaeq-ir paq-aer de, nawr aqyawf-euq tersar nar-awq. Teumirnae, Miqyaer nae Morseq-anr sarjax dzaqpov-eu gar nae nar tsuif gui gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga. daef ngae aqjeq mrjav-eu navmaqtser, Miqyaer nae bizmq-awr, mqtav tsawrmyanr jav-eu-aq poeqdzaeq-eu mae. การรับใช้และมีชื่อในสวรรค์นั้นสำคัญกว่าการมีทรัพย์สินมากมายในโลกนี้ Haeq khoerdeuq de aqsurghaq aqjeq mrjav-eu maqsiq, mrjav-eu deuq dur, shaq-eu deuq jawr dur. Aerkhawf siqlar ngae-aq, aqjeq jav lar khawf maqboftaq, daqga lar paq-aer maqjav lar khawf maqboftaq. Teumirnae huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, mirtsaq khoertav jav-eu maqjav-eu maqngeur-a. Mqtav mirkhanq-anr tsawrmyanr jav-eu maqjav-eu khoer mae huiqdzaeq dzaeq-eu. Aqmeq. Teumirnae aqdui haeqgar dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 13 nae 16 keuvni tiqpov par gui ma. Khoernar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqdov-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-anr taf-eu jeq, Ya'we Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ngaeqcawq-awr dawq bif-eu mae. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq nymrkhanq-eu aqyuif deuq mae. Irsaqleqlav-euq huqbaw zaqyo-aq, Lurbeq-eu zaqyo deuq-aq, toeq toeq toeq. Smrmuiq-eu zaqyo deuq-aq, toeq toeq toeq, cuf cuf cuf. Heudeuq-aq, Leqbir-euq zaqyo deuq, toeq toeq toeq. Leqbir-aq, 137 khof byanni daef-eu mae. Teumirnae maqsiq lawr. Arjeq-euq zaqdeuq-aq, cuf cuf cuf. Erliryav-euq zaqdeuq-aq, cuf cuf cuf. Nawq-eu tsawrmyanr nae nawq-eu zaqdeuq-aq, cuf cuf cuf. Nar zaqdeuq deuq de, shiqshaq jir paw-eu zaq-anr taef taqnoeq keuv. Guiqlanq saflar paw Kalizaq geuflar ni cawq khof laf sheuq khof laf-awr nae, mqtav mirkhanq-anr nawq-euq baqdanae guiqlanq saflar paw daefle-eu garkhawf noeqmawr. Aqmeq. Nawr guiqlanq saflar paw-eu zaq jawrmawf mir-a laq? Ngar khoerjeq shiqshaq jir paw zaq maqjawr-eu kar nae saflar paw zaq ghawqmya ghaq jawr-eu siqnya le. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr parya aernar, shiqshaq jir paw zaq ghawqmya ghaq jawr gar nae, saflar paw zaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu khawf par jawr-a. Nawr aqgeu ghaq pyeufle. Ngar lawnmr-aq, shiqshaq jir paw khawf jawr nae saflar paw khawf jawr-eu khoer huiq le. Aqmeq. Daeq teumirnae Miqyaer guiqlanq bif mawf mae, bijawr le mawf mae. Shiqshaq jir paw khawf, guiqlanq saflar paw khawf, aqdui aqyawf naeq-aer gmr-awr nae aqyawf-anr tanqshar nar. Maqkuv deuvma 8 deuvzaq 36 tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar yasmq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu maqtsoeq-a. Zaqjir khawf aqjeq mirnae aernar, nawq-euq tsawrmyanr maqjav nar, smq beu. Aerkhawf mirtsaq khoertav maqjav-eu law hawrkhawf, mqtav tsawrmyanr jav nar yawmuiq mae. Aqmeq. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr nar, mirtsaq khoertav khawf jav-awr nae mqtav tsawrmyanr bijav mawf-a Miqyaer. Aqmeq. Daeq teumirnae Miqyaer-anr jan-awr nae aqcawq khawf bijan larni aqdui yalaejae mae de, aqcawq-euq tsawrmyanr khawf uvlarni gharduq. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 21 nyiq smr. Naef deuq nawmaf-euq aerdawq narhaq-eu mirnae laqkhaq taq caer. Muiq-eu khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq mirnae laqkhaq caer-awq. Heu, Yeqsur nae khoerjeq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu dawq-aq, Yeqsur nae aqyawfmaf-anr khaer-aq, nyiq ghaq tiqpaw, nyiq ghaq tiqpaw, nyiq ghaq-eu paw, nyiq ghaq khoer paw laer bi ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, arlor zanqler paq-aer ghae jeq khav jeq ghae jeq nargawr taqler naeq-aer khawf taedov nya. Nar aqyawfmaf ghoflar-awr nae Yeqsur dzawr naeq lar-awr, Yeqsur, ngamaf nae ir-awr nae Miqyaer gar mr-ir gar nae arlor Miqyaer-euq baoq yamawr gar nae ngamaf naeq-aer tae ngae naeq khawf dov-ir-a laer uqmyaf myawf lor caevdov-aer mae. Nar Yeqsur heudawq aernaeq-a. Aqjeq laer aernaeq-a lar tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Naef deuq nawmaf-euq aerdawq narhaq-eu mirnae laqkhaq taq caer. Muiq-eu khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq mirnae laqkhaq caer-awq. Haleluya! Nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq mae laq? Nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq-eu nar haeq gar nuikhanr shir-awq. Nawr mirtsaq khoertav jav-eu jeq, za-eu jeq, mrnya-eu jeq, mr-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser, nawq-euq tsawrmyanr mqtav mirkhanq-anr jav gar laqkhaq caer dzaeq-awq. Aqmeq. De, taqmr jav naeq-aer taqtae laer aer maqnga de. Uvlar mya laq? Taqmr jav khoerjeq taqjanr laer aer maqnga. Khoerjeq jav khoerjeq janr, khoerjeq heujeq navmaqtser-aq, nawq-euq tsawrmyanr mqtav mirkhanq-anr jav gar nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-awq. Miqyaer Morseq-anr sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, daefngae aqjeq mrjav-eu navmaqtser Miqyaer nae bizmq-awr mqtav tsawrmyanr jav-eu-aq poeqdzaeq-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Aqjeq nga laer nar, arlawq, Morseq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqhar yawqha hawngae tsawqtoeq tsawqdav myaq-awr ghaq baqlar nya-eu mae. เมื่อมองตนเองแทนที่จะมองพระเจ้า เราก็จะอ่อนแอ ขึ้นๆ ลงๆ Tsawqtoeq tsawqdav myaq yawqhar yawqha hawngae, ardanqbae hmq-aq, jawqlawr jawrlawr taqhaw laer aer-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqnyir aqma aqda-anr taqhaw. Heu smr jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha taqhaw. Jawqlawr jawrlawr maqngeur, Miqyaer haw. Aqyuif aqnyir aqma aqda shiqshaq taf gar maqngeur, Miqyaer haw. Yawqhar yawqha maqngeur, Miqyaer haw. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5, 1, 2, 3. Ngar aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya. Arlawq, aqdui yawmuiq jeq janr-eu mqmaq maqbyav yarzir kmq-awr mrpoeq lafsawq za-eu jeq janr le laer nar, Miqyaer-anr ghoe-awr nae yajanr-a de. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 10 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni ghaq baq-eu yaeqbawq-aer aerlar-eu, nymr-awr ju-eu, khaeq-awr khav-eu, nuima shaqzanq mr-eu, heudeuq-anr daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq baq ngae, ngar ghaq khav-eu ma. Arsaq saq-eu teudawq tiqkawv lof par-aer ma, 1, 2, 3. Ngar ghaq baq baq ngae, ngar ghaq khav-eu ma. Tiqpov siq. Aqjox nga aernar, ngar ghaq baq baq-eu yawqha-anr yawqha hawngae ghaq baq lar, ngar yawqhar yawqha maqpar haw ma. Miqyaer-anr hawngae ghaq khavlar-eu mae. Aqmeq. De, teumirnae yawqha-anr yawqha, yawqha-euq yawnya-anr yawbymr maqngeur-eu, Miqyaer maqmr nya tiqjeq maqjav laer Miqyaer nuijan-anr nar, ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Haleluya! Ghaqkhaer Pawrluv, ngar aqcawq navmaqtser mr-eu le jeq, aqdir aernar ngar maqngeur, ngaq-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae mr-eu le laer. Aqmeq. Miqyaer nae mrnaeq laf-eu mae. Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu mae. Miqyaer nae bimr nya naeqlaf-eu mae laer aermawf-eu mae. Arlawq teumirnae yawqha-anr yawqha haw nar, de, nuinyir nyir-eu khawf myaq, nuima huiq-eu khawf anrlar nya. Arlawq yawmuiq ngaq nae mr le laer noeq nar teumirnae Miqyaer nae Morseq-anr dawqma sarjax dzaqpov gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqha-anr yawqha hawngae, tsawqtoeq tsawqdav myaq-awr ghaq baqlar nya-eu mae. เมื่อมองตนเองแทนที่จะมองพระเจ้า เราก็จะอ่อนแอและขึ้นๆ ลงๆ Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 26-anr nae tiqkawv lof geu ma. Yahweh Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq heunyaf maernmr-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq guirmaf aqyawfmaf aqyawf-aer Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr nae sheuqdov lafni, Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-anr ngaeqcawq ir-euq tsawrhaq Morseq hawr-eu Aqloq mae. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Morseq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf ngae, Yahweh Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqcawq le-euq mae. Yahweh Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngaq nae nawq-anr aernaeq-eu jeq dawqtawvluf, Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-anr dzawrnaeq ir-awq. Aerkhawf, Morseq Yahweh Miqyaer-anr aernaeq-eu, Hawsher, ngar bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu maeqluf tsofluf nya. Aqjox-aer janr-awr sanqpaq Paqlawr ngar ngaeq gar bi nar-aq nmr. Heungae Morseq aqgeu gar hawluf nya. Yawqha-anr yawqha haw, yawqha-anr yawqha haw nar ghaqkhav lar mae laq? Ghaqkhav lar nya laer aer-eu khoer nuima huiqlar, yawmuiq jeq yawnya le laer noeq nar. Teumirnae nuima huiq-eu maqngeur nar nuinyir nyir-eu, nuinyir nyir-eu maqngeur nar nuima, haeq gar nuinyir nyir myav ghawqshar shaq-aer arlawq. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqha-anr yawqha hawngae, tsawqtoeq tsawqdav myaq-awr ghaq baqlar nya-eu mae. เมื่อมองตนเองแทนที่จะมองพระเจ้า เราก็จะอ่อนแอขึ้นๆ ลงๆ arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 29 nae 30. Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngaq nae nawq-anr aernaeq-eu jeq dawqtawvluf, Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-anr dzawrnaeq-ir-awq. Aerkhawf, Morseq Ya'we Miqyaer-anr aernaeq-eu, Hawsher, ngar bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu maeqluf tsofluf nya. Aqjox-aer janr-awr sanqpaq Paqlawr ngar ngaeq gar bi narhaq nmr. De Morseq yawbae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq maqnarhaq gar guv nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Paqlawr maqnarhaq gar guv-eu, aqcawq maqnarhaq gar guv-eu navmaqtser aqjeq yajanr laer, Miqyaer-euq dawq ya narhaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu khoer-aq, aqcawq narhaq maqnarhaq-eu khoer-aq, maeqnan paw taq siq. Aerkhawf uqdzan jeq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 tiqkawv lof gui ma. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof ma-aer, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joeqsmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. Arlawq, de khoerjeq ngar aernaeq nya. Miqyaer zawr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu tsawrhaq-anr zmq-eu navmaqtser, lar ngaq ngaq ngaq-aer maeq-eu garnae Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damq-eu tsawrhaq-anr zmq mawf-a. Aqmeq. De, nawq-eu aqdui-euq yawlaf dawrga teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar duq pyeuf-aq, aqdui Miqyaer nae bi zmq nar. Aqmeq. Khoer yawnya le laer noeq-eu tsawrhaq deuq mae yayanr-eu. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu khoer Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer tiqghaq-anr maqbif. Yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Ngar ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. Aqmeq. Mirnae Morseq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqpov-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par aer ma. Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqha-anr yawqha hawngae, tsawqtoeq tsawqdav myaq-awr ghaq baqlar nya-eu mae. เมื่อมองตนเองแทนที่จะมองพระเจ้า เราก็จะอ่อนแอขึ้นๆ ลงๆ Arlawq, teumirnae tiqpov tur naeqlaf sher arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 30-anr keuvni Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaqpov-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq. บทเรียนสามประการจากการที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปลดปล่อยคนอิสราเอล Arlawq, haegar tiqkawv lof dzawgeuf ma, Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6-anr jeq laer aertaq, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui-euq hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Arlawq, Morseq khawf ghaq baq-ir-aq, yawqhar yawqha haw nae Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni ghaq baq-ir-aq, Paqlawr-anr noeqtmq-awr nae, Morseq-anr haw-awr nae, Miqyaer-anr maqhaw mirnae, nar teumirnae aqdui jir Miqyaer-anr maqhaw ni maqya ghae nga. Aqcawq-anr haw nae-aq, yawqhar yawqha haw nae-aq, ghaq baq-ir nga laer dzawgeuf kar-eu. Arlawq, teumirnae Miqyaer kakhof ma laer sarjax dzaq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, jawqlawr jawrlawr aqjeq aqjox-aer pyeufluf law khawf, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr zifdan ni jan-eu tsaq mae. สถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไรก็ตาม จงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า Yawf-awr parya aernar, jawqlawr jawrlawr maqngeur, Miqyaer-anr haw. Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, daefngae aq Aqjeq mrjav-eu navmaqtser Miqyaer nae bizmq-awr, mqtav tsawrmyanr jav-eu-aq poeqdzaeq-eu mae. การรับใช้และมีชื่อในสวรรค์นั้นสำคัญกว่าการมีทรัพย์สินมากมายในโลกนี้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha paeqzaq-anr maqngeur, aqcawq-anr ciqcaev-eu maqngeur. Miqyaer-anr haw, Miqyaer-anr noeqtmq-awq, Miqyaer kur nar mr-awq, Miqyaer jawrgar tsawrmyanr bijav. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqha-anr yawqha hawngae, tsawqtoeq tsawqdav myaq-awr ghaq baqlar nya-eu mae. เมื่อมองตนเองแทนที่จะมองพระเจ้า เราก็จะอ่อนแอขึ้นขึ้นลงลง De, jawqlawr jawrlawr maqngeur, Miqyaer-anr hawkar-eu guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-eu, hae iqnan ngaq ha dov-ir sanqbof deuvma 6-anr nae Miqyaer nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Morseq-anr dawqma sarjax dzaqpov naeq-eu gar nae ngaq ha dzawgeuf-eu ma. Aqcawq-anr maqngeur, yawqha-anr yawqha maqngeur, jawqlawr jawrlawr maqngeur, nawq-anr hawtsov taq-awr nae nawq-euq sarjax-anr yajan nga laer. Aqda-or, heugar nawq-eu dawq ya narhaq-eu tsawrhaq tiqghaq navnav dzeurlaf ngae, nawq-euq tersar yagaq-euq gar dur-eu noeqtmq-eu jeq anrlar haw-euq, heu tiqjeq-aq Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu jeq pyeuf mir-a laer hageuf haw-euq jan haw-eu. Aerkhawf tiqyamq tiqkhaeq tiqyamq dzeur-ir naeq-aer ngaer-eu laq, ghaq baq-eu laq, nuijeq-anr haw-awr, yawqha yawqha haw-awr, jawqlawr jawrlawr haw-awr, aqcawq-anr haw-awr nae ghaq baq-ir taq-euq jav nar, nawr-anr parhaw khoflar-awr, nawq-euq dawqma sarjax-anr nawq-euq dawq-anr dawqpae taqlar-awr nae, noeqtmq-eu jeq parbi ghof khoflar-awq, jan-eu jeq parbi ghof khoflar-awq, nuima zifdan-eu jeq ghae jeq parbi ghof khoflar-awq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr parbi khofnaeq-awr nae, nawq-anr parbi cantae lar lawq. Haleluya! Or, muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr jawr-eu deuq yaghov lar taef-a laer ngaq ha jan ma de. Ngaq ha-euq zaq, ngaq ha-euq aqyuif aqnyir, ngaq ha-euq aqma da, ngaq ha-euq cawq, yaerbof dzawzaq, sanqbof dzawzaq, dzeurlaf ngae ghoer haw gaq haw-eu cawq haw-eu, aerkhawf ghawq-ir taq-euq khoer jav nar khawfni-eu, nawr sheuqkhof naeqlaf. Ngaq ha nawq-anr haw ma. Ngaq ha nawq-anr hawtsov taq ma. Ngaq ha nawq-anr noeqtmq ma de. Aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr bi hawtsov taq lawr, nawq-anr bi noeqtmq lawr, nawq-anr bi ghoe lawr, nawq-anr bi jan lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.